De'to mani bawang simata nalellung. De' metto nagaga yaseng ahera. Dan berbagai macam cara dia lakukan, yang penting tujuannya dapat. Malah to makkengnge ewe ko ipangajari justru menjadi penentang. Anu sala je itu mujama sappo nasaa, wita topi awitai. De'je nasicucu agamata itu nasaa, de' tu petiga to mate lisu maccurita. Sudah menjadi penentang. Begitu orang kalau sudah kecanduan dengan dunia, justru jadi penentang kalau diberikan dakwah, diberikan pengajaran. Pada itu na kecandue pelo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ma ba'd. Jamaah subuh yang kena masai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih marajana Puang Allah Ta'ala, kemana mukisi pada appitutureng maddepu-depungeng ri onrong mabbarakkae untuk baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat subuh, dan alhamdulillah bisa ditunaikan secara berjamaah. Magi-magi engka tu mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Jamaah subuh yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup ini orang mempunyai berbagai harapan. Ada orang hidup di muka bumi ini hanya berharap untuk dunia saja. Bettuanna lino metto mani nakattai. Kelompok dua, ada juga orang hidup berharap akhirat metto mani naponriolo. Dan kelompok tiga, ada orang berharap dunia akhirat. Kelompok pertama, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Faminan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Makkeda Puang Allah Ta'ala, ada orang berdoa, "Rabbana atina fid dunya." E Puang, arengnga kasi kebaikan ri lino. "Wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Tapi tidak mereka ada bagiannya nanti di akhirat. Bettuanna tu makkengnge naseng Puang Allah Ta'ala, lino metto mani bawang simata nalellung. De' metto nagaga yaseng akhirat. Dan berbagai macam cara dia lakukan, yang penting tujuannya dapat. Malah to makkengnge ewe ko ipangajari justru menjadi penentang. Anu sala je itu mujama sappo nasaa, wita topi awitai. De'je nasicucu agamata itu nasaa, de' tu petiga to mate lisu maccurita. Sudah menjadi penentang. Begitu orang kalau sudah kecanduan dengan dunia, justru jadi penentang kalau diberikan dakwah, diberikan pengajaran. Pada itu na kecandue pelo. Ya ko nacandui te pelo, ipangajari we, aja mappelo sappo, bahaya. Nasa de' tu mappelo mate matokki. Mappelo ki mate matokki. Jadi lebih mappelo e lettu mate. Nah, gitu orang kalau sudah kecanduan dengan rokok. Sama orang yang sudah kecanduan dengan dunia. Ya. De' metto na gaga ro pikkiriki untuk akhirat. Lino matteru-teru, esso wenni lino matteru. Ya. Bahkan pemikiran mereka sudah hilang iman tentang akhirat. Iya. Jadi, batena lellungi lino, sining tomatoa malebbi kengkeng, bagaimana supaya dia dapat? Ada ungkapan, iyako lino lellung, kalaupun mungkin dapat, pasti tidak banyak. Iya. Kalaupun banyak, pasti tidak puas. Kalaupun puas, pasti tidak selama-lamanya. Degaga tau mannennungengngi deceng nalolong ko lino, degaga. Ya. Na iya ko lino melellung, padahinya idi na natoro lino. Iya ko idi na natoro lino, sibuk itu matteru. Pokokna sibuk matteru itu. Iya ko engka tau lino nalellung potti lino, ai tabe. Pada akhirnya alena matoroki, pada akhirnya sibuki matteru. Samanna de nagaga wettu untuk akhiratna Puang Allah Ta'ala. Ya. Saya orang ahli Massepe. Betulna saya ini orang Massepe, ya, asli Massepe. Iyaro ko Massepe, jama-jamanna tauwe mallanro. Iya ko Ramalangi, engka iyaro pallanro ko Ramalangi, polepi mattarawe, nallanro lettu subuh. Jadi purapi massempajang subuh, manre subuh, gangkanna matinro. Artinya iyami mappuasa. Engka toro malanro kossoi, dena lanro konni pada mabiasae. Manessa de nappuasa. Engka to wita kaciu-ciu, malanro te ko wenniwi. Malanro te kossoi. Nappani de nappuasa. Nah, tapi ada yang hebat. Ya, walaupun orang tua ini sudah meninggal. Alena ko tame Ramalangi de sisa nalanro. Nah, de sisa nalanro. Sampai ro bali bolana ro kalau tane makkeda magi to sidi wa de talanro yakko Ramalangi. Nasa. Ko Ramalangi ya nasa de metto na walanro. Makkeda aga na tanre. Na justru nasa ko Ramalangi parellu ki dui to sigarusu na malanro ko makkoi. Makkeda, "Oh, limite naseng iya." Iya naseng iya ko de na Ramalang, iya ko malanro ka nengka nallinne ro aga senna ro wase-wase kuro, ro basiku naseng, utabung miti tassesa. Jadi tame Ramalangi, ukkai tabungakku, paja ka malanro. Kali magi nasae, iya lino mbo de tu gapa jana. Iya Ramalangi iya cica sitaung. Kita harus fokus beribadah. Pada akhirnya apa sini teman-teman kedere, maka dipikku maksudta nasa iya lino, iya natene di matoro ilabaki. Tapi koi di matoro lino, insya Allah. Jaji mana tu lino akhiratta? Tu mangoto narapi wettu bang, tu leppang. Apalagi koto tamu iba yola tu. Ih, maka nyameng tu koto ta yola. Narapi wettu bang ko tena dipalari engka sapiritta, kan manyameng podang. Meka matinro, kinro-kinro masigi te bale paki. Itu. Pak idi punna, idi punna oto. Manyameng yatoro ko idi punna oto. Artinya, iya ko idi melo matoro lino, insya Allah. Nah, dena pada ko tena di punna oto. Namuto melo temi ipaugi aji i, aga ji i. Ko seddi toni sepeda te paccai-cairna sai, aja banno pau. Itu, lai cipi. Temi gaji. Tapi coba gare ko otota. Nah, makanya saya bilang, rugilah orang yang diberikan fasilitas oleh Allah, engka otona, engka aganna, tapi de napake waramparanna tama suruga. Rugi. Iya. Jangan terhalang sholat berjamaah hanya karena hujan. Ko engka otota, pake otota. Engka to menderri wita nagilingi, lo mua berjamaah, tapi nalebbireng mabbusi-busi, natongko otona. Ada ku yolo maki buru na otota. Itu. Padahal mestinya Allah berikan fasilitas seperti itu, Mas sekalian. Ipake tama suruga. Ya. Nah, jadi kembali kepada persoalan, memang ada orang itu demi tu nagaga urusan untuk akhirat. Samanna iyaro ko makkeda pemahamanna, iya ko mate tau je itu selesai persoalan. Selesai persoalan. Tapi kita ini orang Islam yang beriman kepada Allah, kita ini tahu Ini tu ku tujuanna tolo maringkalinga dakwah supaya pahangi. Itu. Apalagi kurang malangi maka kesempatan. Siapapun yang ceramah. Terkadang orang bilang, "Eh, anak-anak macceramah." Tapi ko anak-anak kan mato-mato isappa de macca. Iya ko anak-anak macceramah aja tu namita iyaro anak-anak naro. Ceramah na tu na tala. Itu kami punya santri itu, Pak, 170, ya, itu tersebar di mana-mana, memberikan dakwah Al-Hasyimiyah. Ada santri kami dari Kendari enam orang, ya, kembali ke kampungnya. Ada dari Palu, dari Makassar, Polman. Iya, semua itu diberikan kesempatan untuk berdakwah. Nah, iya ko makkedaki anak-anak, apalagi kalau tarwi mungkin kebanyakan anak kita. Berikan kesempatan, Pak. Kede anak-anak mi aja namita anak-anak. Apalagi ko makkeda, "Biccu mi aro," bahasa naki de namita ka. Contoh iye, contoh iye. Itu. Tapi jangan lihat saya, tapi lihat dakwahnya. Apa yang disampaikan itu kesempatan besar. Maka dia nasaba paddisengi paham makkeda, oh, kita ini berpindah-pindah tempat dari alam arwah, onronna sininna nyawa ciceng mi napancaji Puang Allah Ta'ala. Tidak lama kemudian Allah tiupkan, pindahkan ruh itu masuk ke alam rahim, ottanna indo'ta. 121 hari anak itu sudah bernyawa. Bettuanna tuoni itu ilaleng wettanna indo'ta, iyako umuru'na 121 wenninna tampu'na makkunrai. Akhirnya tu menteri makan makkunrai, mattuka-tukani naseng. Makkeda nenena, "Ai, orani tu." Padahal namu makkunrai mattuka-tuka to. Nasaba purani iwerrungeng nyawa. Tidak lama kemudian, kurang lebih 9 bulan, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wallahu akhrajakum min butunihi ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Puang Allah Ta'ala tu passuki pole wettanna indo'ta, degaga tessa cedde mua. Kita ini hanya tahu mengeak dan menete, itu ji. Indo'ta pagguruki mabbicara to macca. Ambo'ta pagguruki massulara mabbajani to macca. Kenapa bang, begitu sampai besar? De itu pernah siaga jabatanna luar biasa sombongna. De itu pernah siaga dalle'na, nalupaini sappisenna rumah peddie. Ini keliru dia. Padahal kita itu keluar dengan telanjang, tidak tahu apa-apa. Tidak ada. Ini pembelajaran besar. Tidak ada jalan sebenarnya kita di kala naweddikki sombong tu. Di gaga tu pas kira. Anda keluar telanjang, tak tahu apa-apa. Itu. Jadi kita berpindah alam masuk ke dunia ini namanya alam syahadah. Iya ko bendengnya na sikola kelas tellu ni. Kelas siddi alam arwah, kelas dua alam rahim, kelas tiga alam syahadah. Iya ko kelas tellu tauwe, kelas siddi tauwe, narapi situ memeng di kelas dua. Kelas dua si narapi situ memeng di kelas tellu. Begitulah perjalanan hidup kita ini dari alam arwah, alam rahim, alam syahadah. Lama kemudian kita lagi tinggalkan ini. Alam syahadah ini namanya alam persaksian. Onrong mappisabbiang manengi sininna gau'ta. Nah, sekarang alam syahadah ini pasti kita tinggalkan. Iya ko kanjai paddissengenna te napahangi makkeda de lino iye sementara mi. Ya, aja ni sembarang pada. Sapa-sapa daleta sini tomatoa malebbi kengke hadere. Karena kenapa? Kita ini akan siap jalan lagi menuju kelas empat. Namanya alam barzah. Nah, orang yang beriman pasti meyakini bahwa dunia ini sementara. Engka gapa, engka naga tau taruntuk napatu, napannennungeng Puang Allah Ta'ala tu tongenna. Iya, sepanjang-panjang umurnya Nabi Nuh 950 tahun, toh juga kembali menghadap Allah. To ripojinna Puang Allah Ta'ala yasengnge Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umur dia 63 tahun juga kembali kepada Allah. Degaga nasesa, Pak. Selama tuoki tajeng laleng tamate. Tissengngero. Aja tamakkeda, "Ih, malolo mopa je, ditupa kapang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin zaikatul maut." Tungke-tungke manynyawai. Itu. Tungke-tungke manynyawai. De' nakkeda Puangnge tungke-tungke matoai. De'. Tungke-tungke malasai. De', makkedami Puangnge tungke-tungke manynyawai. Jadi engka tau silalona jaji matei. Nasaba magi, Pak? Manynyawai. Makanya jangan heran, ada baru lahir meninggal, ada TK meninggal, SD meninggal, SMP meninggal, engka toro narapi 100 taunna, nappa mate. Engka to maderri mangingngi te mite kero, panna mate itu. Itu. Siapa yang ngatur semua ini? Allah. Tapi intinya apa? Pada akhirnya musti isalai lino. Iya. Jadi iyana sini teman-teman, ada orang memang kejar hanya untuk dunia saja, tidak berpikir untuk akhirat. Mereka mungkin tidak paham, ya, pada akhirnya mereka tidak mengakui adanya kehidupan selanjutnya, namanya alam barzah. Nah, itu. Setelah nanti di alam barzah, Bapak Ibu yang hadir, ko mate manenni tauwe, cappuni tauwe ko lino yewe, maka kita itu dibangkitkan kembali oleh Allah menuju alam akhirat. Itu. Jadi sininna tu to mateta mappammula Nabi Adam lettu makkukkuewe, depa gaga to tama suruga, degaga. Itu engka mappodangngi appona, kada ada mi nenek nak di surga. Makan buah apel. Makkeda appona, "Ah, belum piji ada orang masuk surga, Nenek. Sekarang semua orang masih di alam barzah." Ya, di alam kubur namanya, menunggu datangnya dunia kiamat. Nah, menunggu pahala kiriman dari orang yang ditinggalkan. Itu. Iyanatu yampengngi de to mate massama-samang. Bennengngi mate massama-samakki, cicami mate na mega to manrasa. Alamua decenna de. Jadi iyaro tau tuewe nalai sara tau tuo tau matena. Kan begitu. Itu. Bennengngi mate massama-samakki, Pak, na mega to maressa. Tapi engka tau mate, engka tau tuo. Iyanaro kasinangnge makkurang-kurangngi sempajanna, yareggi de napahangngi massempajammo, tapi makkomiro, tapi engka nasalai wija-wija massikola agama maneng, nah, gangkana napahangngi. Anakna tungke-tungke massempajang nilodongi bapakna, emma'na, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Itu kan luar biasa. Iyaro anakna nasalai iyaro, de napaja massidekka. Iya ko massidekka itu napatujui emma'na sibawa bapakna. Makanya ini ada pembelajaran besar. Saya kutip dari ceramahnya Syekh Ali Jabir ya, Syekh Ali Jabir almarhum. Makkeda Syekh Ali Jabir almarhum, iya ko to massidekka ko masigi e, kenro-kenro masigi, asal engka masigi onrong leppang, to mena madde, jangan tinggalkan sebelum bersedekah. Ko engka mu diparikanto ta 10 gi sebbu, seandainya bersedekah ki 10.000, niatkan 50% untuk orang tua yang telah meninggal dunia. Jadi, nasa selama itu masigi nuriti makkasiwiang, selama itu pahalanya mengalir, engka to nalolongeng to mata, engka to nalolongi di. Itu sedekah 10.000 ini. Nah, tujukka si matu, engka si masigi leppang, niatkan lagi, sedekahkan lagi. Ya, kehebatannya, kelebihannya, siagi-siagi masigi yonri massidekka selama tuoki, semua akan menjadi saksi nanti di akhirat. Nah, itu kehebatannya itu. Iya, jadi ini harus tujuan apa sekali tau tuewe nalai sara to matena. Iya, iya ko engka makkeda iyaro to matewe dilo doangang, ai tabe. Mabbiakki tu batalloka. Iya. Padahal sementara, iya, agamata nasuroki simata millau doangi to mateta. Malah ada pemahaman, tidak boleh mendoakan orang kalau bukan anaknya sendiri. Pikkuni ko degaga anakna tau. Itu contoh iya. Tapi iyaro yasengnge tau mate, tania bawang anakna mesti millau doangengngi. Buttinna ko to massempajang tau mate, anakna ke massempajangi bawang. Siaga ganna to kuti mana ilo doang mate mate. Iya ko orani Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Iya ko burani makkunrai Allahumma ghafir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Siapa yang ikut di belakang? Jamaah. Malah ada orang, bau biang aja, bahkan pesan Nabitta, jangan tidur sebelum mendoakan para penghuni kubur. Nih, itu wasiatnya Nabi terhadap Siti Aisyah, istrinya. Jangan tidur sebelum pamit pada penghuni kubur. Apa maksudnya? Doakan. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Nabaca to sininna pakkatobbai. Sininna pakkatobbai seluruh dunia. Aga bettuangenna? Addampengi selleng buranewe, selleng makkunraiye, to mateppe buranewe, to mateppe makkunraiye, immaggi to mopi yaregi mateni. Niga makkeda de lo doang to mate. Orang di Madinah baca, orang di Mekah baca ini semua. Bahkan kalau saya tidak salah itu masuk rukun khutbah kedua. Iya, mendoakan sini teman-teman lebih kengke hati. Jadi, siagi-siagi tau okko lino selleng mateppe tuo mate, sikotoro tau illo doang iya ko ibaca ye. Makanya kalau mau ki dapat pahala banyak, jangan tidur sebelum baca doa ini. Nah, iya tona tu hikmana. Dena pada-pada wettu. Itu. Tette 12 menre pakkatobbae koe. Jadi, maddoa siro pakkatobbae seluruh, umpamanya, daerah Sulawesi Selatan, semuanya kan. Iyaro nabaca ro pakkatobbae tama silo korona to matewe. Tette 1 matu ke kan apa menre pakkatobbae ko Jakarta. Itu dan sekitarnya. Tama si paddoangnge Allahumma ghafir. Tette 2 matu ke yang beda 2 jam dengan kita, termasuk kan Papua. Kalau saya tidak salah kan ada 2 jam, beda 2 jam ini. Nappa menre pakkatobbae ko tidur, tama si paddoangnge. Jam 5 di sini, nappa menre pakkatobbae ko Mekah. Kan yolo kitu na Mekah. Ko tette 5 ko, nappa tette 12 kuro. Menre di pakkatobbae kuro, tama si paddoangnge. Itulah hikmah waktu tidak bersamaan. Sehingga makkeda gurutta, iya tu sebenarnya tu mate sellengnge na mateppe liwe riona ko takkappo esso Juma. Magi na mario ko takkappo esso Juma, nasaba mega si addampengenna Puangnge, barakka'na paddoangenna sininna iyaro to melo doangnge baca roti termasuk pakkatobbae. Iya. Malah ada guru kita namanya Doktor Kaswat. Makkeda guru kita Doktor Kaswat, seandainya nappitangngi Puang Allah Ta'ala ero paddoangengnge ko Juma'i, massolo pada lempa e tama ko kibburu'e. Nah, itu de nappettu. Iya. Jadi internet di to matotoe malai sara to mateta, manrasa to matewe. Jadi lo doangengngi, apalagi yassidekkangngi. Jadi jangan bos, apalagi ko tasedding-sedding indotta engka karebanna makkeda, "We, makeddi-keddi gere ambo'ku ya biasa." Idi na tuli massidekkangngi, aja nempalele keddi'na. Aja na mutamana ero keddi'na ro. Itu nassidekkangngi, tissa-tissa makkeda, yarega seumpamanya tomatoatta rio biasa, makura je masigi biasa. Iya makukkuewe, weh, iya ko cauki massumbang ke bawa melo masepe. Itu, itu siaga kan masigi luar biasa ini mani. Iya. Mau pakkadatta seddimi bata satu sak semen, itu sudah luar biasa nilainya dan itu menjadi amal jariah. Itu. Bahkan masih ada banyak yang lain, bacakan Quran minimal suratul Fatihah. Insya Allah Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim dalam kitab Ar-Ruh, baca Quran, niatkan pahalanya pada orang yang meninggal itu sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Ena tu nengka tau menerima le sara. Tu matena kan, ya, napanggil anak-anak di pesantren. "Ustaz, meloka male santritta berapa?" Dia bilang, "30 orang." "Meloka kasi patemma kekurangan makku iye." Mati semuanya kan. Me patemma kekurang. Siaga anak? 30. Mau ki kejemputin ka gotota, kalengka. Tabe, kalau ki jemput anak, aja tapake open cup. Ko de nagaga, ina tu ya kong kamu lengnge, ina lo aja nakasi pappada bembe'mu jempu. Ajariki seddi we open cup napake jempu, jadi ero natetto maneng yasi pada bembe. Isa nengka lisu bolokang maneng, Pak. Natappu anging. Iya kong kau tu jani open cup ko tu, iyaro tapake kasi jempu artis lagi, Alphard ripakeangngi mana ke pake pala kurang. Pappada bembe e. Tapikkiriki matu itu. Tapikkiriki matu, Pak. Ini harus engka tanai di selleng itu pakalebbi anak e pakkapala Quran. Siapa lagi? Ini hafiz Quran, Pak. Pakkapala Quran. Malah ko ya piti-pitina ke yase malebbi pakkapala Quran ini pakkelong. Iya, pakkelong itu desa, misiri-siri ko napita toni puncina. Saya minta maaf ini. Itu. Nah, selanjutnya sini teman-teman BGT. Bahkan orang yang meninggal bisa diumrahkan, namanya badal umrah. Bahkan ada yang lebih hebat, bisa dihajikan. Itu. Jadi kesimpulanna, wedding yala sare di tomateta nasa magai, iyaro tomatewe depa nalettu pajana. Biasa engka makkutana, kenapa mesti didoakan orang yang meninggal, Ustaz? Persoalannya mereka tidak bisa lagi berdoa, jadi ilo doangi. Yang kedua, kenapa didoakan orang yang meninggal? Persoalannya, depa gaga to lettu, jadi ilo doangengngi. Cabanna to mate, Pak, tappa engkana karibana kede, engkana ko suruga sappo, aja na milo doangengngi, Pak, lettu ni. Depa gaga to lettu makkukkuewe. Jadi ada-ada saja orang sekarang ini, Bapak Ibu yang hadir, ya, justru bikin masalah. Iya. Nah, jadi ini kesimpulan pertama. Terus yang kedua, ada orang berharap untuk dunia ini memang kepentingan akhirat semata. Bettuanna bukan melupakan dunia. Jadi de to tu nomor gaga ko engka to melo lupputi lino, yang penting aja mallupai akhirat. Tapi ko iya kanja'na, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wabtaghi fima atakallah daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bokongi memenni alemu untuk akhiratmu, tapi aja mallupaiwi linota." Orekki akkale baraka contoh iye. Iya tokko lino pada ilo lako to mallempa. Aga lempa? Kadundung sibawa buah apel. Iya ko to mallempa kadundung sibawa buah apel, itaro monriwi kadundungnge, iponri oloi buah apel e. Itu. Makkeda magi ni parimonri kadundungnge, kada, "Iya apa kadundungnge ko tanna-tanna nacappu taro ni, masimpu toni." Ih, buah apel ni, balala pa na masoli, kan begitu, Bapak Ibu yang hadir. Makkukkutu mana tu nakana tama Pangkajenne. Iya mabiasa marunni tollo Makassar, de turuntu buah apel. Nah, jadi bettuangenna ro bacana ro, iya ko iponri olo buah apel e, bettuanna iya ro mujagai ro, iya apa irimonri taro ndia taddanna masempo. Tapi iya ko taparimonri buah apel e, iponri olo kadundung, turina ro kadundung iya ala sara, cappui buah apel e monri, manennakki magai, karena jauh lebih hebat buah apel daripada kedondong, jauh lebih hebat dunia, akhirat daripada dunia. Itu gambaran hidup. Iya, engka metto to bosini tu mata bikin ke hadere. Mo pekko rajinna jama-jamanna, kesibukanna, iya na batte masigi e, seperti dunia tidak bermanfaat baginya. Iya, kenapa? Memang dia mersatukan akhirat. Iya. Pokokna mo makkeda, makkeda de me kaya lo masigi e sappo engka ri Puang Allah Ta'ala gore, mangubbi. Itu. Nah, de no pada-pada itu lu mabbere jama. Oh. Ya ko bicarana seddi tau ya, Pak. Malomo luar biasa pahalana. Ih, loki abbere jama aja na Ramala bawang. Loki masigi e. Setelah Ramadan datang ki di masjid, apa susahnya, Pak? Yang panggil ini Allah. Walaupun secara lahiriah muazin yang azan, tapi pada hakikatnya sebenarnya Puang Allah Ta'ala tu mobbiki. Masa Puang Allah Ta'ala mobbiki de talao, punggawata mobbiki de mo masemmeng loto. Mega poto tu makkoro, malah saya sekarang ini karena saya perhatikan, samanna tema kuke megangi mi tau ko punggawana, no ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko punggawana mobbi, Pak, siap komandan. Wah. Tapi ko Puang Allah Ta'ala mobbi na aja temang kelingai. Itu samanna matana ikko punggawana, na ko Puang Allah Ta'ala. Mo pekko hebatna punggawata, mo pekko bessana, siaga je narekko. Itu, mo pekko hebatna. Tapi Puang Allah Ta'ala, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Degaga pappenyameng selainna pole maneng Puang Allah Ta'ala. Pakkitatta pole Puangnge. Itu, ina tu nengka to babiang hadir, 60 taung umuru'na, 50 mi taung makkita, 10 taung yala pakkitanna ko Puangnge magi. Tania mi tanutta, nami Puangnge. Wasenani di tomatoa ko taseddi-seddi ni aleta kada, kabur ni aja, matoa tu, ena. Aja na tanu. Apalagi ko makkeda siaga umuru'ta, 70. Makko mettu mani tu. Itu, materi tu kawita runtu tomatoa pusa. Kedi maga jero tu dikabur-kabur mataku. Siaji umuru'ta, nasa kepala pitu, makko mettu mani tu. Iya, wih, ja cedde-cedde mapeddi suttuku je. Sia umuru'ta, nasa kepala pitu. Makko mettu mani tu. Itu, wettunna wedding mo pinra-pinra tu. Baik, tapi iko makkeda meloki. Turi pena matoa, pena magala. Ai, mattajeng laisoki. "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau ilamperi umuru'na, ikurangi to itu sininna awatangenna. Itu. Iya, taseddingi makkeda kapala pitu toni. Kabur-kabur pakkitae, kurang ni pakkitae, kurang ni pagalakengnge, segalanya kurang. Malah kata ipansiungka pakkitanna, ipansiungka paringkalinganna, ipansiungka mana lettu yawa selesai. Ina pansiunna lettu yawa pada salama. Lagi pake menit teme. Itu. Coba. Itu tanda tua namanya. Itu. Nah, jadi saya sekedar mengingatkan bahwa dunia ini usahakan dahulukan akhirat daripada dunia. Dahulukan akhirat. Mupi korjin jamaah pas sekali, loki mabbere jama. Di masjid itu punya banyak berkah. Anda punya persoalan, selesaikan di masjid, di atas sajadah. Insya Allah. Itu. Makkunrai orane, Pak, loki masigi idi, de pananakan lo benita, Pak, olli lo masigi i. To, kudi to gaga makkeda menjadi penghalang, bisa jadi fitnah. Olli masih lo masigi. Makanja orane makkunrai lo masigi i. Itu kalau ada yang mengatakan lebih afdal di rumah, apa betul dia sholat tepat waktu di rumahnya? Iya. Yang bilang-bilang begitu lebih afdal di rumah, cek dulu. Bukan saya mengatakan tidak, tapi tepat waktu mogo ko bola, siapa tahu melopi. Makanya ko ki bolata, de tu Pak Haji, napa tette siddi. Kayak begitu. Itu yang kedua, ko ki bolata, kira-kira kapan ki sholat berjamaah? Apalagi ko dina sempajang lakkaitta, ai, pada salama. Niga nanti si mabbere jama. Nah, mala wita ko ke boleh massempajang ki marummu ki sita-sitangeng. Intu pura takabbere, pura Fatihah, torro ko nafasa de tu gammita ki. Engka tu mabbici, aja na jiga pappungu-pungu baca Fatihah bana ruku nu, ruku nu. Iru asa sita-sitangeng, iru makkoro. Itu. Nah, yang selanjutnya kalau ke masjid, saya sering di mana-mana saya dengungkan ini Bapak yang hadir. Coba ke masigi. Nappa ki jokka lo masigi, makke appala memang ni. Ih, semakin mabela tu bolata, semakin mega appalanna. Lettu ki takabbere sholat sunat tahiyatul masjid. Engka ga sholat sunat pappakerja bola? Degaga tu. Iyaro terutama ro. Sholat tahiyatul masjid, sempajang pappakerja masigi, maksudnya sebelum duduk. Itu, kama ita we, pabbangnge. Ina de takkade nasalaiki tu. Nasaba magi tepat waktu. Nabaci pu ima dua lampa, lolongeng tokki appala dua lampa. Ko detto tannumeng-numeng. Kan ketemu dari jamaah, sawai ayat lampe na sinala. Kan itu imangnge kamaneng ayat andalanna. Ya. Jadi kalau baca dua lampa, sama kalau Jumat subuh. Ada masjid, siddi metto mani sura napolo tellu. Assaja to. Jamaah gari makkada, kade aja na mala ero sura kedua, Pak, makitta. Ini tu di lasat Indonesia, makanya itu banyak jamaah kalau ke Mekah. Bener ni ke jamaah kade magi, namitta ti massempajang Ustaz, weh, kada deje namitta idi tu metu di masika. Lasanni itu Indonesia tu. Iya, engka lalo, Pak. Pura ka maccarama ko Pare-Pare. Wah, akkeda ero tauwe, kalau jamaah Ustaz, tidak ada kalah ini masjid kalau Ramadan. Apa tipsnya, Pak? Semua itu lorong-lorong penuh tuh. Kai. Digama ya guru, aga tipsnya nasa dena gacola siko ke Pare-Pare. Ini kejadian ini, Pak. Ya kalau ki Pare-Pare takut na dena salah, tapi kau makan itu masih Pak bala tarwewe, tapi ni sa tai. Iya, iya, ini rumah kepuji makero. Itu, makelesi. Itu, kami itu tu jamaah sih. Oke, anu bani je, anu bani je, Pak. Apa aku bani ro? Ah, ini kadang kita. Itu. Padahal apa yang kita harap? Engka gurukku yaseng Doktorandes Arifin Ali almarhum wettukku pesantren, makkeda, "Mbo, iya tu sempajangnge, kekhusyukan itu, yasengnge khusyuk, okkoi tennang-tennangnge." Iya, kumiki nasaruntu khusyuk e, okkoi tennang-tennangnge. Namo tassiddimi ayat, umpamanya dua ayat, ya tennang-tennang mokki, we, daje gaga. Iya ko to malessi tu, Pak, to motoe pasti puru kasi. Itu si ko to matangnga ladde, caui to matoae. Engka masigi tahun 96, saya masih kelas 3 aliyah SMA tahun 96. Anu lika tellu mappatarawe koro masigi ero. Wettukku hari pertama, makkeda memeng ni koro engka jamaah naseng lotangngi talana ah. Maka magi naseng engka pura ko wai matangnga ladde naseng. Ero naseng tomatoae mattengngangngi ro ko keri ero tomatoae kasi, Pak, metta ladde i. Makkeda ero tomatoae, "Cau ka iya ka madde." Roko itawi napau makkoro. Kada jilo tangnge talana aja muta malesse to matengnge, ka aye insyaallah. Nah, jadi itu mesti juga dipahami, dimengerti. Engka to biasa napodakka gurutta makkeda, "Iya ko mappassempajang mangaribi ki na Ramalang, iya mo pura mabbere selleng e gile no langsung subhanallah." Iya tu naseng ko mappassempajangki, kulejana na kuluallahu na. Ka magi gurutta naseng merru-merru wettanna timme manre. Itu artinya dikondisikan. Itu gurutta ro sekalian. Itu. Jadi kembali kepada persoalan, mega decenna tu ko tolo mabbere jama, mega. Ya, baku puraski massempajang, kita berdoa kan seperti tadi. Saya pelajari doanya ustadz itu, yakin nggak iru paddoanna ustadz e, mega ku de napalai. Iya, kita terutama doa orang tua. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. Napatuji maneng kitu nangnge tania abang alena. Itu. Jadi yako melo doangngi. Iyanatu yampengngi anu gurutta nalai sara. Makkeda ko tu pura massempajang wiri nappa tu maddoang. Iyaro idi makmungnge accuini. Kan begitu. Nasaba engka to kasi naseng tu makmum de metto ga nappu. Kade to gau jello to? Idi mani pammissa kade iya naje iya tu. Engka metto tau, Pak, mateppe mi nalo masigi kasi. Niko paddisseng naseng iya anak diji gaga mateppe matulu masigi. Kejadian ini di Tanru Tedong. Jamaah sendiri maccurita rukka ke dia tu nak mateppe matulu masigi ko baca diji gaga appu. Mala naseng iya ni aku nak ko meka massempajang siddi mina lima wettu. Iya mutu rupake koloro, iya mutu assara. Kaga na tabaca nasaki idi mani Puang Allah. Tomatoa sendiri, Pak. Aji lo podangngi ro tomatoa makkeda ka demi to nengka tassikola, makkeda demi to nengka wassikola na iya naseng okko maala e pura monro. Iya naseng tettengngi alena gurutta Kahar Muzakkar. Orang itu sudah meninggal, saya tahun 2000 saya ketemu, kalau saya tidak salah waktu itu. Saya tugas di Bila. Makkedimi tu, "Ya, nak, ibu, mappekko taseddi maka bata patterruni tu, makanja'ni tu." Itu kan dibacana makkeda idi mani po, tapi isa'ni ro bettuanna mi nak massempajang, idi mani. Kan makkero. Itu kan niatta kan yang penting puri metto kan ati kada lohoro ina tu. Itu walaupun ada juga orang pakai lafaz niat usolli fardhas subhi rakaataini makmumang. Saya juga pakai lafaz kalau sholat. Itu untuk menuntun hati kita ipatuju paringerang ri Puang Allah Ta'ala. Karena Allah juga sebenarnya membolehkan hal itu. Itu. Jadi tabe sini tu moto malebbikeng ki hadire. Kanja'na ko tolo mabbere jama. Jiko maddoangngi Pu Imang accueni. Tu. Iyamiro perlu dipallempu to. Iya ko to melo doang akkaje limatta. Engka to wita napatoda bammi ko puppanna. Amin, amin, amin. Anu ko amin. Melo doang gije tu aga tu. Macenne ka okko Makassar, degaga peminta-minta de nakka limanna. Peminta-minta de, bisa maki runtu to. Wih, makko maneng di tappuang. Degaga terimu di mana ke dedimu yo sapue. Degaga tu. Artinya apa? Ini orang minta sama orang, na angkat tanganna. Maksudnya apa? Berharap untuk dikasih. Kita ini minta sama Allah, bukan minta orang pada orang, tidak. Kita ini minta pada Allah, apa susahnya angkat tangan? Dan siaga buku, silakan baca buku-buku, Pak, tentang berdoa. Itu lebih afdal mengangkat tangan daripada berdoa dengan tidak mengangkat tangan. Sampai buku kumpulan hadis qudsi, Nabi situ mengatakan, "Farafa'a yadaihi." Nabi itu mengangkat kedua tangannya ketika dia berdoa. Dalam kitab Subul Salam, napusiri Puang Allah Ta'ala de natarimai paddoanna, iya engka melo doang nakka limanna. Ini kan luar biasa. Namu akkalami me pake, Pak. Iya, melo doang siba mappala-pala bang make daripada nakka limanna, jauh lebih berharap raya mengangkat tangan. Apa susahnya mengangkat tangan? Ya, ko burane bisa jaharkan amin, perempuan tak boleh, cukup dalam hati amin. Itu tu maccue asenna. Jadi ko de tissengngi melo doang accueni itu. Nappa ni tu imangnge mangarti matutu, makkeda engka gandekki monri. Nappa tu jiki. Pada natu nakunnu, "Allahumma hdina fiman hadait." Nappa tu jiki, berikanlah kami petunjuk, ya Allah. Itu. Nappa tu jiki, ini kalau kade, "Allahumma hdini fiman hadait." Dia kata wata. Nah, itu contoh. Makanya biasa logikakan, iya ko de tisseng mammotoro e, sure tauwe gandekki. Itu. Nah, iya na lettu mo paggandeng de to taluppa, lettu toki. Itu logikanya. Artinya ko miluangi Pu Imang tonro tu maccoe, natarima paddoanna Pu Imang, yakin nggak insya Allah lolongeng toki barakkana paddoanna Pu Imang. Tapi ko maddoangi taluppa massu, dega talolongeng barakka, de to akkada salai. Itu ada kan orang sekarang malas ikut berdoa dengan imam. Alasan pertama tidak pernah dilakukan oleh Nabi, yang kedua aga naseng ko laingngi nillau. Engka ga imam millau pribadi ko engka makmum munri maccio, de gaga cerita itu. Imam bengngo ko engka makkoro. Tabe, saya minta maaf ini. Itu buktinya imam tenangnge. Berapa doanya saya dengar itu semua akhirnya memakai na. Bahkan di dalam Al-Quran saya dapat banyak doa. Hampir semua doa-doa di situ berbentuk jamaah. Coba, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana." Kan begitu. Apalagi, "Rabbana atina fid dunya hasanah, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina." Semua berbentuk berjamaah. Ini doa dalam Al-Quran ini, Bapak Ibu yang hadir. Itu, maksudnya apa itu doa ini? Mendoakan, ikutkan orang. Iya. Jadi sampai Nabi mengatakan, "Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri." Iyatu to millau doang sibawa to makkamingnge, semuanya dapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi saya pelajari itu doanya. Iya ko makkeda nana, asal kamu makkeda na, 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 apa tujuki tu? Kanja'na tu kutu mabbere jama, engka lebih hebat lagi. Kutu pura mabbere doa ka majjama-jama kita. Engka makkukkue mi to majjama, de millau. Mari majjama sapa usah bid'ah. Ada saya baru-baru dapat di YouTube, ada penceramah. Itu katanya tidak boleh itu sembarangan sedikit-sedikit jabat tangan. Iya pa naseng to majjama tau, ko misseng makkeda engka dosamu kuro, dakku, ih, jago to iye. Tulle ga misseng maneng ero makkeda engka dosaku kue, engka dosaku kue. Bangsana dua taung lalu pura mucurita ja. Yarega tu tau massikola manre ko jalangkote tellu ciddi muaja. Manyameng tu siruntu mappulo taung nappa ki siruntu lah, winga ladde tu ko massikola. Idi biasa mabbalu di kedeja. Woi, taddampengi ka sappo. Pura tu manre jalangkote tellu ciddi bawa aja. Itu, tu mi nappa ni ko makkeda de na marigaga na. Itu, amakki. Iya ko de, menjadi perkara besar nanti di akhirat. Saya bilang, ini orang bisanya hebatnya ini, nisseppi makkeda engka dosaku, laku melo dampeng. Wah, tunggu dulu, Bos sekali. Iya. Tu majjama-jama apa naseng Nabitta? Ma min muslimaini, tiadalah dua muslim, dua muslim. Yaltaqiyani, ketemu di mana pun, kapan pun ketemu, di masjid, sudah sholat, di pasar, di kebun. Ero maksudnya yaltaqiyani, fayatasafahani, majjama iya dua. Majjama iya dua. Illa ghufira lahuma, melainkan Allah maafkan, ampuni keduanya. Qabla ayyatafarraqa, sampai dia berpisah. Jadi, naddampengi dosata Puang, sialolo dosa kiro tau, lettu massaratta. Itu kaya kita lo masigi itu. Itu majjama-jama sideppe ta malang ke masjid. Ada saya sebelum Ramadan saya diundang ceramah di Kalimantan, di Muara Talake. Ku pura wita massempajang tauwe, tettuni mange. Nappa majjama te macenne, Pak. Makkuro setiap waktu itu. Jadi degaga tu de najama. Itu kelebihanna. Apalagi ko engka bombe ta lo masigi itu. Wih, makanja ladde tu ko engka bombe ta sappa mettu ni keringkan ya. Pura pi takabbere, nappaki maddeppe, dena tu nakedo. Akka ko menya makanja reke to. Akka dai dena mukedo sappo mi ka majjama-jama. Iyana bere selleng nakana yang baik di kiri. Majjama-jama ni sappo pada matoani tu. Itu kelebihan. Tania cawa-cawa yang hadir. Itu kelebihan kita mabbere jama. Ada biasa wangkalinga tau gurutta makkeda, itu ko mabbere jama tau, iya tarima mabbukkeng iro appalangi. Ciceng minakka Puang Allah Ta'ala. Bettuanna ko tu melli lasse. Kedeka melli lasse sikarung. Makkeda Abu lasse, engka to bonyo tu pae lalang. Engka pokokna le sikarung wala. Engka bonyo, engka pampai, wala maneng itu. Makkuturu ciceng minakka Puangnge. Puang, engka kiru-kiru paringarana kasi sah, lemo kiru wala to. Engka kasi dena makanja Fatihana sa de, mo dena makanja wala to. Tanggung jawab ni mangi. Gitu. Itu mala bayi sengedi, Pak, mala semma-semma mi di talo masigi, makkedi pabbere jama mari digapung ngaji. Pak, kami tu tassiwenni itu, Pak, ko pabbere jama, ti galo masigi, sappa tu. Tongeng moga Pak waseng. Sessomi duangngesso di galung masigi, massappa berejama itu ke di mana digapungannya sawai mapeddi uttuna, kali sigeru sumingi manre lase wenni. Engka begitu. Maka ko makkeda, "Wih, mati." Tapi makkeda tu, "Insyaallah, Pak, berejama iya tu." Iya mana tu napaja kasi cau tongeng mani, coba kanjani yang kalinga. Daripada makkeda tauwe, iya mana natama masigi itu kasi mate mani. Berarti tama, mate mani ni pertama masigi assempajang. Makkeda toni Pak Mimang, "Pekkoni carana Ustaz, ka magi naseddi je nagallo masigi napa natama?" Mate mani. Ka gampang mo tu pulangi Puang makkeda engka tu Puangnge. De nassempajang. Kan begitu, Pak sekali. Yang terakhir, ada orang berharap dunia akhirat. Deto tu namarigaga lalu lino, keseimbangan dunia akhirat. Ada salah seorang sahabat namanya Abdurrahman bin Auf. Apa ucapannya beliau? "Silakan kuasai dunia, tapi untuk kepentingan akhirat." Jadi, kalau riki dalle Puang Allah Ta'ala masawala, Pak, tingerrangi akhirat. Itu, bahasa masigi, de tu napaja melo sumbangan. Aja tamangingi massumbang, Pak, ko masigi, apalagi ko engka miri tekan, wah, luar biasa masigi ta to, sejuk. Samana to tama suruga, makanja mi'na. Katuji mega saldona, isio kata-kata mi'na. Ratu kaya bete, iya maka masigi makuru. Jadi itu sila dapat tuji, kiro merre si takit tak tahu. Mega saldona. Engkani WC-na koro karana usu barelli pattutu'na. Maka maja nengka masigi usu barelli pattutu'na karana. Cari-cari tu doaju. Engkani diga pallaca'na. De naga pada-pada bala itu kong ke WC diga pallaca'na aja na. Biasa mana muting kelingi cara mau kapa saya di mana mau sampaikan ini. Kayak di koto temi Pak dini bu biasa tettung ya Pak iris manfaatna. Itu. Jadi kututtunang di kapal lacakna terpaksa matukke siwali aja ku. Apa aga ni migore patappang ketuttama. Idi meni Pak taparatte me matu, maga taseddi ko to maddengkeng ipatukka aja siwali. Oh, seddi. Itu. Iyanaro tujuanna idi. Anu kalau perlu pas sekarang gaji itu, gaji itu, Pak. Saya sedang engka masigi apa pole wenni riolo, aja napo makkeda kabupaten apa, jelas saya bukan Sidrap. Masjid baru, tama ka WC-na, macella tehele'na, macella iyaro kalose'na. Ih, la ilaha illallah, saya bilang, ini masjid baru masuk dalam cantik. Iya, tapi WC-nya dia perhatikan, Pak. Kalau perlu, Pak, harus metto, gaji metto, Pak, iyaro. Iya, saya minta ini panitia masjid. Iya, jangan kita kaitkan keikhlasan dengan gaji, tidak boleh. Iya, ikhlas-ikhlasku. Iko na pale. Maka naseng acca ikhlas-ikhlas di kayanri, pikko di carana. Tapi kiri-kiri pakong kau baca. Itu. Sigaji, ada masjid saya datangi pada Rawono Mulyo, 3,5 juta gajina pappaccingi, Pak. Deto aja assaki liwo ko WC we, onro paccinna, ternyata lakkenna mendaftar, terima, maccobeni nalolong anak mappacci. Kenapa? Karena puas dengan gajinya. Begitu, Pak. Apalagi kalau ada kasi jamaah tak bisa diberdayakan, kada we idi nasappo berangkat jama-jamaah tak tapaccingi siko siulengnge, insya Allah. Aja ko itu 3,5 juta aja nah. Memang kan wajar itu dia masjid besar. Ih, yang penting pas sekali mapaccingi WC ta. Masiriki, Pak, ini milik umat. Masa masjid kotor? Sementara WC-nya non muslim di mall-mall itu, Pak, toh. Wih, bersihnya luar biasa. Engka metto kuro tu dah terima kata di papil. Lo pulang ero sapiri ada aku masih ke tidak bawangi. Aga patudang nase. Itu. Saya minta ngomong sekalian. Ada pondok tahfiz tak di Masepe? Guru-guru itu saya setarakan gajinya dengan pegawai negeri minimal golongan 3A. Iya, nasaba wissa apalagi ini ilmunya orang. Pembina penghafal tahfiz sampai ada yang dapat 4,5 juta per bulan, Pak. Saya minta maaf ini. Supaya apa? Mereka puas dengan gajinya. Tak boleh dihubungkan keikhlasan dengan gaji, tidak boleh. Insya Allah, mudah-mudahan Pak berkah Puang Allah Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Taddampengi kata pasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.